今日は7アンダーでスタートしていますベン・クレイン。ツアーの挑戦、今シーズンが初めてで、今シーズンここまで最高は24位タイ。マネーランクも143位ですから。そうですね。ただ彼が怖いのがその最初のバイドットコンサートの勝ち方ですよね。勝ちましたから、やっぱり一つ噛み合うと爆発するぞっていう選手ですから。はい。まだ26歳という若さもありますベン・クレインです。彼はね、3日間安定してるんですよね。2アンダー、3アンダー、2アンダーで来ての7アンダーで今日スタート切ってるんですよね。今日も非常に安定しています。4バーディー、2ボギー。ただバックナインに入ってからはボギーが2つ出てるわけですよね。そうですね。もともとそんな安定している選手ではないんですよ。結構思いっきり振ってきて、ちょっと曲がるところがあるんですが、そのあたりが最終日、しかも最終組の一つ前というね。そういう状況もいろいろあるでしょうし、リーダーボードが途中でこうちらっと目に入ったりもしたかもしれませんからね。そうですね。下りです。長いバーディーパットです。ちょっと読みすぎたか。バーディーは逃しましたベン・クレインです。丸山はこの15番のティーショットをすでに打ち終えています。フェアウェイをキープしています。Showed a lot of calm, a lot of poise today, all day. He's been fired up. You can just see it in his walk, his demeanor. That's a big moment for him. アーニーエルスのこれがバーディートライだと思います。Move a little left to right and uphill. Kenny, I've always thought left to right putts were much more difficult to make than right to left. What do you think? Always for a right-hander, they'd rather have a hooking putt rather than a slicing putt. Solid stroke. He's also looking for the break. Not there. 両方とももう一つですね。両方ですか。で、この前のコンパククラシックでもちょっと予選落ちをしましたね。Easy makes an easy par at 15. 15番パーです。8アンダーです。スタートは7アンダーですから1つ伸ばしています。でもそれでもここまで来るわけですから、もう底力恐ろしいですね。ワールドランキング第3位ですから。タイガーが1位、そして2位がヘルミケルソン、3位がアーニエルスというワールドランキングです。Ben Crane was 11 under at one point. Par 15 keeps Ben Crane at 9 under. パーです。ベン・クレイン alone in third place. 上位に残っている選手で優勝未経験者はこのベン・クレインだけです。And a third place finish here should be enough to secure his card for the remainder of the year. セカンド地点にはもう最終組丸山がついているようです。Now Cameron Beckman, David. まずキャメロン・ベックマン。92 yards for Cameron. Made an amazing four at the last. 5 iron here from what is just a kind of a knuckly looking lie. Yeah, that one 深いところですと10センチあります。He didn't get his weight shifted to his left side at all there through the ball. David. Yeah, that ball was lying against the grain. It could have gone either way. ヘッドがうまく抜けませんよね。ですね。もうシーバーがヘッドに絡みますから。はい。これは良くないところですよ。Mariyama has it on the upslope here. 一方丸山はフェアウェイから。That's a perfect angle too to the hole. Look for this ball to be a little right of the cup. ベストポジションですね。He short-sided himself a few times, and this is no place to do it here, David. ピンが左サイドですから。ですから花道方向から来るのがベストなんでしょうかね。左のバンカーのちょっと右の方だと思いますけども。でピンハイの右に乗せることができればもう。Ideal, exactly where he wanted to play it for Shigeki Mariyama.
18 feet below the hole, looking at birdie and a 3-shot lead, and we'll be right back with more golf action from the Verizon Byron Nelson Classic right after this message and a word from your local station. ツアー2勝目に爆心中です。16 par 5. 16番のパー5にやってきましたベンクレイン。By.com tour is a great tour, but you get out here and it's a little more adrenaline to find flying through your body, and you got to find out how your swing 登って reacts. いくパー5。And it brings these great shots, そうですね。 snooping ティーングラウン 2. ドの一番低いところからグリーンの一番高いところまでは20ヤード、20メートルの高低差があります。 Flying up there. Snoop, be careful. 丸山は現在のところ15番です。もう残り4ホール。リードしているのは3ストローク。 After missing the green short and left, flopped it over the bunker as this 25-footer. ベックマンのパーパットです。やはり3打目寄らなかったんですね。これも上からです。 And the psychological impact of what happened to him at Hilton Head and now happening again here at the Byron Nelson. Kenny, さあベッ what ク would マ you ン have と to す say る to him? と苦しく How な would り he ました。 overcome that psychological 後半に入ってからバーディー impact き of ま that せん。 type of performance back to back? Well, it's one of those things, Bobby, that is hard to say, but you have to trust your game. And 13番 he's で got the ティ talent. ーショッ He's ト got 妨害されたところが to 大 just きいん chalk じゃ it ないの up か to なという experience 感 and じ learn が by し your ます。 mistakes. 少し一つの勝負 Someone どころで once したから told me タイガー・ウッズは今日5アンダートータル that in 10アン golf, ダーでもうホールアウト much し more ています。 important. The hunt is much more important than the kill. You keep putting yourself in there time and time again. ちょうど10ヶ月前ミルウォーキーオープンで優勝してい You'll ます。 find out a way to win. ツアー初優勝。 You keep knocking at the door, Bobby. Someday they're going to let you in. これもいいラインですよ。 And 上りの Mariyama これ5メートル6メートルぐらい gathered です。 himself and played this hole perfectly today. It's for birdie. And just in the perfect spot too, almost straight up the hill. Very little in this putt. 投資。バーディーパットは外れました。しかし久々に Proper read. 気楽に打てるパー Slight パッ push. ト。 Par 4 3 for 連続 Mariyama. 苦しいパーパ Three ット up, をしのいだ後、 three to go. 15番ではバーディーは取れませんでしたが、しかしパーと Safe して and は secure 比 lead. 較的気持ちが楽に取れました。 Let's go to 16. 残り3ホール。その There's 差 your が view. That's what 3スト Ernie's ローク。 got. He's going to have to dig something out of the rough here. Kind of gouge it with probably a 4 wood. He's got 252. このラフから Run that down the ドライバ left-hand ーじゃない side で and kind of squirrel it from left to right. He's begging right now. Good ここ play. まで持ってきました。でもすごいですね。深いラフからここまで持ってくるパワー。ドライバーですよ。 Beckman made his bogey at 15. この辺が違いますがね。 Ernie hit first. He got it just about there 今 out of シ the ーズン rough. ツアーでも I 一 think 勝 that ま Ben た上 Crane げ had て a います。 very アー good ニエルスで shot. す。ジェニューティで勝ちました。タイガーと競り合っての Getting 優 this 勝 ball だっただ somewhere け up に by 大 the きかったです。そしてベン・クレインのセカンドです。 Ben's got club face position, what we call at the top's a little closed. It's kind of pointing towards the sky. Any player that does that usually has a lot of leg そうそう slide. ベン・クレイ And ン when は they get 昨 nervous, 日た they だ一 tend to 人 slide a little too 全 much ホー and ル leave で things イー to グ the ルを right. 出したたった一人の That's 選 what 手 I've なん seen です the が、こ last こなんです 9 ね。 holes here. Very good player. He's going to learn, like all of us out here, when we first started, you got to figure out your イ weaknesses ーグ and ルを出しています。ベン・クレイン start です。 working on it. ドロー He's 系 playing で well today. 高い球を打ってくる選手です。 He's got 243 yards, ちょ so っとカット目に行きたいところなん plenty で of すが、 stick here to get there. And he will give it a whooping. ピンの位置が右の奥です。右から来ましたね。 He's mumbling at it. Good shot. Excellent shot right there. He is pin high to the right, and he has got a グリ very ーンは捉えられません easy でしたが、いい位 eagle 置に持ってきました。 chip. Just got a little bump and run down the hill. He's only about 20 feet Ben Crane. away. でも Ben 果敢に行 Crane きま at す。 9 under par, 99 looking to 年 get にプロに 11 転 here 向しました。 real quick. 26歳です。 And now back on the tee. さあ、丸山16番のティーショットに入ります。 3-shot lead. This is a good one. David Faraday, he can get there in two. Did he hit it? Well, he tugged that one. We've seen very few to the left. That's over toward the fairway bunkers and into the crowd. Just over it, but we can see the左に来ま ball. した。 Snoopy too has そん got な it に問 right 題な there い in と思います。 focus. 四つ目が Not a 悪くない bad 限り。 lie.
丸山選手、ここの力ではするのは難しいので、右のバンカーを越えられるようなところであれば全く問題ないです。そうですか。はい、その16番のグリーンです。現在3位です。ベンクレイン。よく練習をする選手です。パット・ベイツとか昨年3勝をバイロンで出しましたけども、そういった選手と親しくて、いろんなところスイングを見合ったりとかして直していってますね。若手がお互いこう研鑽し合っているという中の一人ですよね。はい。ここパター使いますね。この辺のチョイスはどうでしょうか。16th green to life. I'd love to rejoice with him. 少し下りで結構デリケートなタッチが必要ですから、パターを使いたいという気持ちがあるんだと思います。Hit it, hit it, hit it, you got it, hit it, you got it. イーグルです。There we go. The big pump, the big lap. これで単独2位に上がりました。丸山と2ストローク差に変わりました。素晴らしい選手だ。そのバイロン的なツアーの実は25アンダーというツアー史上2番目の記録を持ってるんですよ。油断はできません、丸山。11アンダー。パターのチョイス正解でしたね。昨日に続いて今日も16番でイーグルです。ベンクレイン。さあ丸山。What a layup shot that was. That was not an easy lie, and the ball was way above his feet. And he chose to take it over those bunkers. ただこれレスト70ヤード切ってるかな、切ってないかっていうところですから、次寄せられると思います。タイガーを抜いて2位に上がりましたベンクレインです。エルスのこれもいいパットだと思いますがね、外しましたね。イーグルを出しましたベンクレインが単独2位に上がりました。気合が入ってます。そして丸山はこれからサードショットに入ります。16番のパー5。It really was an extraordinarily courageous shot from a very bad line. このショットは上の段に持っていきたいわけですね。そうです。上の段に持っていけばバーディーのチャンスはあります。This should have some zip on it. さあバックスピンで。止まってほしい。さあバーディーチャンス。さあ上りのパットです。Vertical leap about 27 inches. Very good. Good point guard in Japan. トーナメントリーダー丸山、残りこの16番を含めて3ホール。今2ストローク差に詰め寄られていますが、その詰め寄られた分を弾き返す絶好のチャンスです。プレッシャーがかかる中でこのショットが打てるわけです。今など意識的にバックスピンをかけてきましたからね。そうです。やはり段の上に乗せたいという気持ちが強かった。乗せるためにはああいう習い方の方が寄せやすいと思います。丸山を追っているベンクレイン17番のティーショット。Second place alone at the moment. If he finishes second or tied for second, clinches his card. これでもやはり右からという感じですね。Getting on the green. He has started toward the center of the green, cutting toward the hole. Beautiful shot. 上にはつけましたがバーディーチャンスです。 He has a chance for a birdie. Brilliant play. アーニー・エルスです。Ernie looking to go with an 8 iron, also taking dead aim. He's leaning as if it's just going to squeeze over. Beautiful shot. The only 2 eagles of the day come from this distance. Ernie the hole in one at 13, and that brilliant eagle
これだけのショットがあるんですから、なんでここで8アンダーでとどまっているんだと思うようなところありますよね。ああいうショットも打ってるんですけども、左へのミスもあるんですよ。13番ではホールインワンを見せましたしね。丸山のバーディーパットです。上りでほとんどまっすぐのパットです。10番以降、久々というバーディーチャンスですね。先ほどの15番は長いバーディーパットでしたが、本当のバーディーチャンスというのはこのバックナインに入って2つ目です。ガッツポーズでバーディー、そして14アンダー、また2位と3打差に広げました。全く無駄がない、隙がない、いいゴルフをしています。丸山、目標でもある14アンダーに到達しました。そしてあと残り2ホール、2位との差は3ストローク。丸山、ツアー2勝目へ向けて揺るぎのない歩みを見せています。17番のイングランドに向かいます。池越えのショットをどうするかですよね。Crane made his eagle. He knew he clinched his card. Full-time playing privileges for next year. ダイヤラリーの中、ツアー2勝目へ向けてあと2ホール。そして前を行く2位のベン・クレイン、バーディーパットに入ります。Although he might have his card locked up, to just hit some good shots over these closing holes. He's so excited. I've never seen him get this excited. In fact, you said with him jumping up and down when Ernie hit that shot, I mean, this guy is on a high right now. Well, it's a career-changing finish. Come on. また2打差に詰め寄ったベン・クレイン。 Absolutely fantastic. Instead of waiting to see if he's going to get into a field based on his qualifying school status, next year it's going to be cruising. Maruyama calmly back on the tee. It's only 167. There's not a gale blowing across the green. この2ホールで3つ縮めましたよ。 Peter, he'll walk up 18 and won't crush a blade of grass. He'll just float up that 18th hole. だから丸山選手はピンハイじゃなくてもいいですから、奥目でも構わないんですから、とにかくセンターだと思います、狙いが。左に寄りながら最後カップに吸い込まれました。イーグルバーディーときてこの2ホールで3つスコアを伸ばしました。そしてアーニー・エルスもバーディーパットです。Well, Peter coming down the fairway, he asked me if I could step in and putt for him, so that's got to tell you a little bit of something about his confidence right now. Oh, he's desperate. アーニー・エルス、8アンダーのまま4位タイです。エルスの上にいるのはタイガー・ウッズ、ベン・クレイン、そして丸山茂樹。Guarantee you, this thing has to be well left. One thought: get the water out of play. A very, very wide green. He can go well left of the hole. He's got room behind if he hits 8 or 10 yards left of the hole. He's got lots of depth of green. David? Well, 167 yards, and just as he steps up to it, the wind gets up a little in his face from the right. He has 6 iron. It's plenty of a club. It's an elevated tee. Well, this tee one level down from the championship tee. Oh, this is right of the hole. It's right of the green. 飛
とグリーン外した。 Well, he might not be able to see the ball, David. Do the reeds hide the ball from the tee? Yes, they do. He does not know where that ball is finished. He is not sure whether that's in or out of the hazard. 危なかったんですけど、危ないですね。And he's got a まだ難しいアプローチです。Delicate chip, but he has to be very worried. He's got the signal. 今知ったんですね。大丈夫だっていう。He knows not. Two-shot lead. ヒヤヒヤする It's 場 no 面もま guarantee だま path だ from あり over ます。 there. A delicate pitch. And not a very wise play with so much green long and left. The green, that could have bounced just about anywhere. That had 5 written all over it. Okay, Ben Crane, eagle birdie the last 2 holes. Well, he makes birdie here, we'll have some action. He's parred this hole the 2 times he's played it this week. Going right. He started this right and is going farther right toward the gallery. あーっと抜けて Did over 15. 超えていきましたね。 Oh, might have got a good break right there a little bit. 前が開けているかどう Hard かです round a。little bit right there. Tiger hit one the other day, believe it or not, and drove it over there, right in the first fairway. これは The only good news, guys, from that angle, he's got a pretty good shot at the pin if he's got a ちょっ clean とトラ swing ブル at 気 it. 味になりました。 Bogeys at 12, 1イー 14, グル、 then 2 the バーディー、2ボギー eagle とい at うこのバッ 16, クナイン。 birdie at 17. 7アン Came ダー to スター the トで今日 16th 5 hole, つスコアを伸 one ばしていま behind す。 Tiger だ in から third 彼はガ position. ンガン行くといういい面も出てる反面 Shows you what an 悪い eagle 面 and も a 出てし birdie まっ can てい do ると for いう you, ところで Jimmy. す。はい。 Over at 17, what have we here? これ Well, miraculously, 17 both 番の2人ともここに来たんです and ね。 Maruyama squeezed just past と the いう hazard, ことはこ but れ先ほどそれほど風吹いてなかったのがまた吹き Maruyama's 始め ball た in ん the です way よ to ね。いう感じですね。 Well, it would have been in the way of Cameron Beckman's stance, and they have very similar shots with very different lies. Maruyama has marked his ball, which was sitting up. 丸山選手 Beckman's is sitting があります down. よ。これ難しいところなんですけども、 making 先 kind に of ベックマン a が lob 打ってくれますの practice で、 swing here. I'm surprised with the ball sitting down. He's not going to bump it up this slope. It'll go a long way past. And that won't help Maruyama's で今ボールピックアッ decision プした making. のはベッ It's クマン not の an スタンス easy にか chip, かる is という it? ことで。 No, it really isn't. It's on the down slope. And he has a さあ better それを見 lie てか for ら the これから lob 丸山 shot. がアプローチに入ります。17番のパー3です。 And he's looking at the front edge of the green here where he would want to land the lob. So アプローチはもともと定評がありますし、 What a そ difference して as その far タッ as チも nervous ここのと tension. ころ戻っ 50 てき feet た。 left of the そう pin, いう面で言いま middle す of と the green. あまり不安は感じずに済むとは思いますが、 As opposed to this delicate pitch. well, now he's replaced the ball and, again in exactly the same lie, obviously. And there's a real danger he can go right underneath this one. グリーンに直接落 Prefer と a して little 止まる running かどうか shot です in ね。 these ちょっと上げるイメージ持ってますね。 Well, 今ね。 it's kind of 6 of one and half a dozen of the other. He does have it into the breeze. 本当カラーとグリーンの境目ぐらいギリギリに押さないと距離は合ってこないと思います。 Oh, he played that magnificently. Absolutely magnificently. ブレーキかかりましたね。 excellent shot to hit it. いやーうまくブレー Swing キかけ going ました。 firmly enough. この辺り Spin が on 何 the 気ないん ball. ですがすごいテクニックを持っています。 Something around 3 feet for the par. あのベックマンのボールがスピンが効かずにですね、大き Question く that tee shot lucky to avoid ピ the ンか water ら hazard. 遠のいていったのと比べますと丸山のボールのスピンのかかり方。 It is a そうですね。 water hazard. As 高 was さ the とスピ lateral, ン he が would か have かっ had た to という。 drop behind the hazard. いやこういうところが本当に丸山、 Something like まあもともと持っていたものをですね、アメリカツアーで磨きがかかりましたね。ですね。で特に彼の1年目っていうのはその小技のうまさが光った年でした。はい。 Up ahead we go. Back at 17. Beckman ベックマンのパーパットです。 for his par. あーこの終盤ベックマンは崩れています。 Much easier バッ playing クナインは conditions こ than れが yesterday. This これ hole を was 決めても3つ目のボギーになります。 the バックナイ toughest ンは hole バー on デ the ィーありません。 course. Today, 11 birdies. そして丸山の Most of them パー from パットで close す。 range. 下りになります。 In fact, to judge how the wind has changed since earlier in the day, the closest player, Dudley Hart, hit it to just 最 about 終 4 日 feet with 最 his 終 punch 組で 5ラウンド iron. しているこの丸 Players 山。 hitting 7 irons and 8 irons later in the 隙を見せ afternoon. ないゴルフです。 Another pressure par putt for Maruyama. 苦しいパーパット Maybe a を little 後半 under 3 3つ決めています。 A little left or right in it, and just a knee knocker at this stage of the proceedings. Go through the routine as far as practice strokes, deep breaths.
across the hours of practice. Beautiful. 2ストロークリードして18番に向かいます。なんというしのぎ方。 Good three. 後半4つ目の苦しいパーパット。We don't know what's going on up ahead at 18 with Ben Crane, but saving a par there important no matter what happens at 18. We'll go そして there. セカンド地点。 All right, Ben Crane, how much 先を行く risk ベ do ン you クレイン take ト here, ラブルどう Kenny? でし You ょう don't か。 know what it is, and 5 is as good as a 4. 追うベンクレインとしてはもうこれは苦しい選択。フェアウェイに戻しました。Smart これ play. まだ距離ありますもんね。そうですね、120、30。ああ、それでも Kenny, その程度 even です with か this ね。 great play this week, 150 Crane is not はい playing next week at Colonial. The reason? What? Just received word he's getting married next Saturday. ベンクレイン、ここでバーディーを取るというのは至難の技になりまし Getting た。 married next weekend. ワンストローク差でしたか Well, ね they'll。be able to buy a ベン nice クレインにも wedding まだ gift まだ for プレーオ second フという prize. 可能性も I mean, 残される second かもしれ place ません money. が、 We こ just のベンクレイン upgraded が the, 自らスコアを崩し the てしまう hotel と、これ accommodations は for the honeymoon. 丸山にとっては有利に働きます。 Who has really missed a lot of these putts, and I'll tell you what, Ernie could have been right in there. He's had so many opportunities and has not really done very well after the hole-in-one, but he has not made anything, and he's kept knocking the flag down. 相当左側外れてましたよね。 Tell you one thing, we got Miriam coming. I suggest take the flag out of play, put it to the right. He knows very well now that 4 and 5 finishes you in the same position. そういう Yeah, 面 he's でも got この a ショ 7 ットは iron. 重 Kenny, 要 you're にな right. り The ます。 only thing that would really hurt him now is a plug セカ lie ン in ドは that この bunker. フェアウェイに出すだけ。パー4のサードショットになります。ベンクレインです。 Hold it is back 80 feet for the front, and an ideal shot here is take it from right to left. You use the fat side of the green and take the bunker out of play. ちょっと抑えていきましたが。 What's that look like? ここまで持ってきた。見せてくれました。 He has that putt to 最 tie 後の最後まで Tiger with 攻めの姿勢は変わり 65, ま low せん。 round ベン of the クレイン。 day. And to finish in second alone. Boy, that's some finish for him. I'll tell you what, and missing 5 cuts い the や weeks 普通で before. すね。 Look at the career earnings, Jim. Well, Well, again, he got off to a really solid start. Kenny, at the beginning of the year, made 7 cuts in a row, 22nd in San Diego. His best showing, but then 5 straight missed cuts before today, before this week. 38番丸山。 And there's Maruyama. That is right down the center of the fairway. And guys, he is not aware that that was Ben Crane's third フ shot. ェアウェイキープです。 He knows he has 2 shots here, but he Two thinks stroke that that is lead Ben Crane's second shot 丸 at the 山も moment. や That was a はり great こ tee のティー shot. ショットまでは気を許さなかった。 And some フ heavy ェアウェイキ breathing. ープしたことでほっとしました。 Maruyama not even attempting to mask his true feeling. Fourth all by himself if he makes it, アーニーエ but ル he スの has バー had ディ a ーパット hard です。 time with this 現在 length 8 putt アンダ has ー。 not もし決 been める good と to him. 単独4 Putter 位に is 上がります。 not his friend today. 下りです。 In fact, his putter hates him, I guess. 見せ場はあの No 13 birdies 番 on の the ホールイン back. ワンだけ。 Just that ace over at 13. デビッド・トムズとともに8アンダー。 Blew it in the 4 hole. 位タイです。 Could have been Maruyama. at least, I guarantee you, ベ on ン the ク back レイン nine alone, タ he イ could have ガ at ー・ウッ least ズ been そして 3 to ア 4 ーニーエル shots スと better. デビッド・トムズです。 So Ernie got the putt for par. And we'll finish in a tie with David Toms, who 8 birdied アン the ダー last でフィニ 3 ッシュしま holes した。アーニーエルス4位タイです。 of the day to shoot 66. All right, Ben Crane for one more one-putt green. そして短いですが大切なパットになります。 Well, ベンク not レ a イン。 one putt. The one he made at 16 was Two no putt putts. で決めれば Off ですね。 the green. 彼は He used the おそ putter, ら but く it's 今シ not ーズンの counted シー as ド a 権このパットで決めることになります。2位の賞金 You know, が I'm impressed with 51万ドル余り。 how excited he gets between shots, but how he manages to 6700 calm 万円 himself を超え down る金額です just prior to his next stroke. That's a good point. He really is. There's a lot of extremes. We're just seeing it right out here today. Well, you got to see when at 16 when he runs up the hill after making the eagle. You know what he's saying about
right now. Straight in and let's go home. Who wants to finish second alone? I do. 最終ホールトラブルを克服しながらパーセーブ。12アンダーでホールアウトは単独2位です。65 today, second place showing. He's getting married これ next で今 Saturday. シーズンのシード権ほぼ I 確定 bet しま she's した。 happy watching this too. I guarantee いい it. プレーをしました。ものすごいチャージでした。 Congratulations. What a great show. Wonderful story. 前半3バーディー、後半はイーグルもあればボギーもあるというちょっとね There's a guy right there. ただ One 一緒に happy 回っ guy ているこ right の there. エルスに負けてないっていうか、もう今日は上回っていたプレーだと思います。Right now is the ね、 highlight リーダー of ボー his ドで言えば his この short クレイン career の right 下に now. タイガー・ウ Just ッズ coming と up エルスがい here. るわけです。 Mariama now. そしてクレインの上にはこの丸山です。Even died down with a 5 iron from 187. 5アイアン、187ヤード。 Boy, this one is left of the flag. うわ、守ってきました。 Absolutely right, David. 昨日と同じような位置ですよ。 You sure called it. Mariyama first and the man getting married second. 決めましたね。 We'll be back after this word from your local station. Think about a バイ lot ロ of ンネル shots ソン out クラ there. シック。 The good ones and the saves he's done, but he's been very proficient all week at 1944 年に始まったこの大 getting the ball 会 up and down the greens. 途中中断もありましたがトータルこれが49回目になります。名だたる選手たちがこの Torrey 大会の Pines 優 who 勝 played 者。 there with Phil そうですよ。 Mickelson トム・ワ and トソン Ernie もこの Els. 大会に勝ちたくて勝ちたくて、 Well, it shows で you 結 you 局don't have to 3連勝を含む4 speak 回勝ったことなん American で or すけども English to そういったことでやっぱりバイロン・ネルソンの get it over to 名 the- 前ってのは非 to 常 the に大きいと gallery. 思います。まず Cameron ベックマ Beckman. ンのバーディーパットです。 But for birdie here, Ken. Hasn't been a good day for him. おお、最後に来ま Some し of the た。 pain. ベックマン6アンダーに戻しました。今日スコアを But that would be 3つ around 崩しはしましたけれども 73 and 最 he'll 後は finish 綺 it 麗なフィニッシュを見せました。 6 under, a tie for 8th. 地元の人たちも大喜びです。そうですね。地元で現在暮らしていますベックマン6アンダーは8位タイ Mariyama です。 was watching. There you go. 自分のことのように喜びました丸山。 Playing partner. Well, you can be very そし excited て and 丸 very 山 nice こ for れ your から playing partner バー when デ you ィー have パット a に入ります。 2-shot lead and you got this length of putt. I'll tell you one thing 日 about 本 the 人 putt, で it's この downhill a little bit USPGA fast. ツアー If it 2 does 勝を挙 go げ in, た選手 I は will い tell ま you せん。 this putt will not be going very fast. His wife 丸山のアメリカの挑戦は Mizuho and 未 son 知の世界 Sean に入ることになります。 here. They're watching by the 18th green. There they are. They have a home in 奥さ not ん only そ Tokyo れ but から Los ショーン Angeles 君 as も一 well. 緒に見守っています。 Shigeki loves it over here at the red, white, and blue baby bottle going and the red, white, and blue grip on the putter. There's also a number 23 emblazoned on there for a man named Jordan, his hero. Good angle here. Easy, easy. That's all. You wouldn't be going fast. No, no. さす That's がに all 打 you ち切 want. れません Yeah. でしたか。 Don't be ashamed of that. That's fine. There's 丸 your 山 chance. 日本人として初めてアメリカツアー2勝目をマークしました。去年に続いての2勝目、しかもバイロンネルソンクラシックという大きなトーナメントでの優勝です。 They charmed them all and beat 見 them all 事に this 逃げ week 切りました。 at the Byron Nelson. He was brilliant getting up and down from around the greens the whole week. Good for him. Look at this. Enjoy it. It doesn't come that often, and enjoy victory. Thank you bow to the gallery here that he certainly won over. And here comes Sean.